Azul, azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi nerra lwelha ɣer yinelmaden n lbak neɣ BEM, widak ara yesɛeddin ikayaden unṣiben. Uqbel akk ad bduɣ, ad awen-d-iniɣ ur ttqelliqet ara, ma akka tesɛam lweqt neɣ akud aṭas, aql-aɣ akk yid-wen, akken tetqellqem i netqelleq ula d kenwi, ad nili s idis-nwen, ihi ur ttqelliqet ara akkit. Ad ɛerḍeɣ kan akka s tewzel meḥsub, ad d-smektiɣ kra n temsirin ara teḥwiǧem deg ikayaden unṣiben, ama d le bac neɣ d le BEM. Donc, ass-agi ad rreɣ lwelha ɣer tesleḍt, imi aṭas n warrac neɣ aṭas n yinelmaden seɛɛun meḥsub ugur-agi n tesleḍt. Ad s-nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel, ass-agi ad wen-d-awiɣ kra, ussan nniḍen ma yebɣa weḥnin daɣen ad wen-d-awiɣ kra nniḍen. D acu-tt tesleḍt? D talɣa akked twuri. Talɣa s tmerna n twuri n wawal. Mi ara k-d-yini, mi ara k-d-yefk deg le sujet neɣ asentel n lbak neɣ BEM, ad k-yini selḍ-d awal, d talɣa-s akked twuri-s. Ma d agella yenna-yak-d kan efk-d tawuri, tura ad nwali ayen umi neqqar tawuri. Meḥsub tawuri ad d-tiniḍ d asemmad n wacu. S tuget ad d-tiniḍ d asemmad n wacu, ma yella d isem. Ad nruḥ kan s ttawil, nniɣ-d tasleḍt, nesɛa talɣa, nesɛa tawuri, nesɛa la forme, d talɣa-is, la forme-nni-ines, nesɛa tawuri d la fonction, lwaḍifa-nni-ines zdaxel n tefyirt. Tafyirt-nneɣ, yura Maziɣ tabrat i yemma-s ilindi. Yura Maziɣ tabrat i yemma-s ilindi. Yura, yura-agi yebḍa ɣef sin. Yesɛa amatar udmawan, yesɛa afeggag. Ya, ya anida-t? Yura Maziɣ tabrat i yemma-s ilindi. Yezmer ad kkseɣ Maziɣ-agi, ad d-iniɣ yura tabrat i yemma-s ilindi. Ur ẓriɣ ara ma d agella d Maziɣ neɣ d Masi neɣ anwa i tt-yuran. Dagi tebteɣ-d, nniɣ-d yura Maziɣ tabrat i yemma-s ilindi. Donc, ya-agi yemmal-d Maziɣ dagi. Mi nezmer ad t-nekkes irkel Maziɣ-agi, yura, yura-agi d ya-agi i d-yemlan anwa i igan tigawt. Ya, yemla-yaɣ-d anwa-t lfaɛil, anwa i igan tigawt. D acu-tt talɣa-is ya-agi? D amatar udmawan. Ḍamir muttaṣil, yenṭeḍ. Amatar udmawan. Ay surfem, wagi da. Ya, d amatar udmawan. Wagi d ayen yeɛnan talɣa-s, la forme-nni-ines, d amatar udmawan. D acu-tt twuri-is zdaxel n tefyirt? Yura, yura netta. Ya, yemla-d anwa i igan tigawt, donc talɣa-is d amatar udmawan, tawuri-is d amigaw. D amigaw, d netta i igan tigawt, d netta i ixedmen tira, d netta i igan tigawt. Yura, ya, nenna-d amatar udmawan d ḍḍamir, umbeɛd ura-agi, ura, d afeggag, d afeggag, d afeggag, d aseɣru. D ul n tefyirt. D netta i d ul n tefyirt. D wagi i d ul n tefyirt, d aseɣru, d afeggag, d aseɣru. Ya, d amatar udmawan, d amigaw, ura, d afeggag, d aseɣru. Yura Maziɣ, nniɣ-d sgellina, nniɣ-d Maziɣ-agi yessegza-d ya-agi aniwa-t. Yura, ur neẓri wara anwa i yuran. Yura tabrat i yemma-s, umbeɛd ad ttxemmimeɣ anwa i yuran. Ur ẓriɣ, nniɣ-d la d Maziɣ, la d Masi, la d Aḥmed, la ur ẓriɣ ara anwa. Yura Maziɣ. Donc Maziɣ-agi yuɣal-d ɣef wagi, yessegza-yaɣ-d anwa i igan tigawt. Yessegza-yaɣ-d anwa i igan tigawt. Maziɣ dagi, bac ad naf talɣa-is d acu-tt. Talɣa ad d-tiniḍ meḥsub ad d-tiniḍ addad-is, ad d-tiniḍ tawsit-is, ad d-tiniḍ amḍan-is. Dagi Maziɣ c'est un nom propre, isem ɛalam. Neqqar-as isem uzzig s tmaziɣt, d isem uzzig neɣ amaẓlay, mkul yiwen amek s-yeqqar, isem amaẓlay. D isem amaẓlay, Maziɣ d isem amaẓlay neɣ d isem uzzig. D acu-tt twuri n Maziɣ dagi? Nenna-d yessegza-yaɣ-d ḍḍamir-agi, yessegza-yaɣ-d amatar udmawan-agi. Donc d asemmad, d asemmad imsegzi. Imsegzi. D asemmad imsegzi n umigaw, puisque dagi netta d lfaɛil, d amdan, Maziɣ d asemmad imsegzi. Yura Maziɣ, Maziɣ nenna-d yessegza-d ayagi. Umbeɛd d acu i yura Maziɣ? D acu-tt tɣawsa-agi neɣ lḥaǧa-agi i yura Maziɣ? Yura Maziɣ tabrat. Tabrat, tiririt ɣef usteqsi, d acu? D acu i yura Maziɣ? Tabrat. Tabrat-agi d isem, d'abord d isem. Dagi war addad, ur tesɛi war addad, wagi d addad-is ilelli, wagi d addad-is amaruz. Uriɣ tabrat, tabrat-nni tettwaru, ur yettbeddil ara, ur yettbeddil ara akkit addad. Donc d isem, surfet-iyi, d isem war addad, d unti, D isem unti, tabrat tesɛa tayagi n wunti. D unti, tabrat yiwet neɣ aṭas? Yiwet n tebrat, donc d asuf. D asuf. Wagi d ayen yeɛnan talɣa. Nenna-d d acu i yura Maziɣ, mi ara d-nefk asteqsi d acu, tiririt-nni d acu-tt twuri-is dagi? D asemmad usrid. D usrid, srid, yenṭeḍ ɣer yura-agi. Yura tabrat, surfet-iyi, yura Maziɣ tabrat. Amek i nettɛeqqal daɣen asemmad usrid? Dagi d tamawt kan, d la remarque neɣ d lmulaḥaḍa, meḥsub tuget yettili deg waddad ilelli. Le contraire n usemmad imsegzi, lukan ad d-iniɣ yeɣli yimru. Yimru d asemmad imsegzi, lukan ad beddleɣ talɣa, lukan ad beddleɣ irkel tafyirt neɣ amedya, yeɣli yimru. Yeɣli-yi yimru. Yimru-nni atan deg waddad amaruz. Asemmad imsegzi meḥsub yettili s tuget deg waddad amaruz, neɣ yettili deg waddad amaruz. Ma d agla d asemmad usrid, nettaf-it deg waddad ilelli. Dagi ayɣer? Axaṭer war addad. Meḥsub d win i d addad-is ilelli, d win i d amaruz, donc dagi ad ḥesbeɣ atan deg waddad ilelli. Yura Maziɣ tabrat i yemma-s. I, d tanzeɣt. Tanzeɣt. Yura Maziɣ tabrat i yemma-s, i yemma. Iwumi yura, iwumi yura Maziɣ tabrat? Mi ara d-nefk asteqsi iwumi, d asemmad arusrid, indirect wagi, direct, asemmad usrid, complément d'objet direct, iwumi, complément d'objet indirect, d asemmad arusrid, yemma, d asemmad arusrid. I yemma, s-ayagi d acu-t? D amqim awṣil. D amqim awṣil. I yemma, i yemma-s, yemma n Maziɣ, lukan kkseɣ s-ayagi, s wacu ara tt-beddleɣ? Yemma n wanwa? Yemma n Maziɣ. Am akken teẓram irkelli, asemmad n yisem yettili-d s neɣ, lukan ad nekkes nniɣ-d s-ayagi, amqim-agi awṣil, s, yemma-s. Yemma n Maziɣ. Anta yemma? Yemma n Maziɣ. Donc dagi d asemmad, d asemmad n yisem. D asemmad n yisem. Melmi i yura Maziɣ tabrat? Ilindi neɣ aseggas iɛeddan. Meḥsub yemla-d akud. Ilindi yemla-yaneɣ-d akud. Wigi nessawal-asen isemmaden ilelliyen. D asemmad ilelli, libre. Zemreɣ ad ftiɣ irkel ad t-id-rreɣ ɣer dagi, ad d-iniɣ ilindi Maziɣ yura tabrat i yemma-s, neɣ ilindi yura Maziɣ tabrat i yemma-s. Cukkeɣ ass-agi akka. Niwi-d kan kra seg wayen teɣram neɣ kra seg tesleḍt. Awal ɣef tesleḍt meqqer. Ass-agi newwi-d kan nniɣ-d kra n yeḥricen. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma d agla teɛǧeb-awen, j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen.